Tiba lay. Nadubay kan doyo Jim. Nadaptang kijikiman sudah. Kak Sofi, kan salah nama ni. Bat imat kalat kapli bangan pembawai ka. Kun, tempat ya? Oh, amai, maksudnya lagi. Bat lembah dah kejiarat ikiway. Boleh usah kerkuy pi. Sofi, yang ikut bapi don banong. Mau banong kuplay, kuplay lagi na. Dia banai kuplay, jadi Jim kan balayaran. Ya ilah yang ada baik kuplay dulu ni. Dapat tajam piru, nasi dah banong kuplay. Amal ada pimsha mapi, saya izin lah. Kapadai kata sakawai ruang bukan ong ba sahabat lepai nak susah kata teh kaba sebi tim bapi handrai ngati sapi ada sebenut bapindet no amno se bapin sa shwa sakat tokan ismi. Kadai kata marayu bisa ngelik paino ngasubit kat kecil ya bahajam kiyanga kabhaya ngabangan sashwa sakatukan isni karayu em omlelay ngahapan sashwa balik uji berno Marsen keren ke Sofi kunto. Sofi, kila pun alam kan ika jaham Jim. Sofi, saya tu kan ya Jim. Papin saswa, amar Jim uktip. Jim. Siapa di kerja? Ini madu cim lah susi ya kan? Kawan. Ngabanut siya lang ka Sofi kan lagi na. Jim. Jim, nggak iya pi. Jim? Oh. Kawat pil aklet. Oh, nak aklet. Jim, yang sashwa, aklet.